Hola chicos y chicas, bienvenidos a mi canal, bienvenidos a La Muerte Nos Espera. Y aquí estamos en la construcción de nuestra casa. Ya tenemos el techo ¡ay, va! El techo de nuestra casita, bueno, la segunda planta. Estoy haciendo las escaleras ahí en el fondo, como podéis ver. Y quiero agradecer, chicos, a Black Nick. Es que no sé cómo se pronuncia, chicos. Perdona, pero bueno, muchas gracias por tus comentarios. Son muy buenos, chicos. Eso me ha gustado. Y también un saludo a Un Soldado Más y a Vicente Castel. Muchas gracias por vuestros comentarios y vuestra cooperación aquí en el canal. Muchas gracias. Y bueno, vamos al lío, chicos. Y como podéis ver, estoy ya con las escaleras, que las voy a hacer de 3. Para subir aquí a la segunda planta, donde tendremos la casita y todo lo demás. Tengo aquí 8 bloques, aunque voy a coger más. Y me voy a poner ya la armadura, aunque la tengo súper tocada. Buah. Madre mía. Vamos a coger más bloques de esto. Nos queda aquí un stack. Tenemos ahí madera y nada. A ver, voy a coger un poquito de tierra para rellenar estos huecos que hay aquí. A ver, sí, aquí, esto. Porque luego va a ser todo esto tapado de suelo. Entonces voy a tener que hacer mucho más hormigón. El que no lo sepa, luego lo haré. A ver si me da tiempo, lo hago en cámara para que veáis cómo se hace el hormigón. Es facilito, con el tinte blanco, arena de esta, de la playa, y grava. Facilito, lo que pasa que luego, bueno, se hace cemento y luego esos bloques los ponéis así como estoy poniendo aquí esto, así, y echáis agua por encima y se convierte en hormigón. Entonces, mira, fijaos, pues se queda, yo creo que bastante bien. Todo esto habrá que rellenar un poco de arena o de piedra, de no sé, porque hay agujeros. Así que bueno, vamos a seguir aquí con las escaleras. Como he dicho antes, vamos... Bueno, si es que lo hago mejor desde abajo como lo estaba haciendo antes. Así, así. Vale. Por aquí tengo que hacer también ahora los tramos de escalera. Así que ahora cuando se termine, me pongo con ello. A ver. Sí. Estaba pensando, digo, ¿tú ves ahí? ¿Me he colado o qué? Pero no. ¿Qué pasa, chicos? Ya por fin viernes. Ya estaréis todos ahí. ¡Buah! Digo, todo fue fiesta, fiesta. O a salir por ahí, fiesta. Pero bueno, mientras que sea controlado, chicos, no pasa nada. Lo malo es como os descontroléis. Eso ya... malo. A ver, bueno, esto está... Y aquí... A ver, si esto así es el suelo, todo esto habría que levantarse. Vamos a poner aquí también más bloques. A ver, así. Y por aquí también. A ver si llega. Ahí. Muy bien, chicos. Así, así, así. A ver si es que, como he dicho antes, voy a tener que hacer más bloques. Así que tendremos que ir a buscar la grava. O que ya no tengo más.
Digo, ¿y esto? Vamos para adentro, se está haciendo de noche, vamos a dormir y así pues buscamos la grava por la mañana temprano. ¿A quién no le gusta madrugar, chicos? Uf. A ver, ahora ya estáis todos en la cama, pues tú no me vas a quitar la cama, ¿eh? He llegado primero. Ay, chicos. A ver, vamos a dejar los brotes estos, vaya. Las losas estas las dejo. Esta piedra también. Esto. Mm. Bueno, los cristales me los voy a llevar porque luego los voy a usar. Y creo que ya está. Bueno, pues nada. Vamos a buscar un poquito de grava a la mina. Y ya está. La arena tenemos ahí, así que... A ver. Vamos por aquí, por aquí. Ahora, abajo. A ver, vamos a comer un poquito. A ver dónde hay grava ahora. No sé si... Voy por aquí o ir hasta abajo del todo. Aquí. Ajá. Sin ir más lejos. Tío, eso no es. No, no. ¿En serio? ¿Es esto, no? No. ¿Cómo tiene la misma textura? Digas. Pues no. Vamos a ver qué hay por aquí. A ver, esto. Esto graba. Ahí. Muy bien. Diréis, joder, qué ciego que es. Y no, no, no es, es diferente. Tiene diferente textura. Lo siento, chicos. Es que han cambiado ahora así varias texturas. Y digo, hostia. O sea, mira. Todo esto no lo llevamos. Pues ahora quería haber oído algo. A ver, todo esto, nada. Vaya el carboncito que tenemos aquí. Vamos a cogerlo también, ya que estamos. Y aprovechamos a coger carbón. Todos los materiales son buenos, chicos. Siempre al principio de la serie, pues hay que aprovechar todo lo que cogemos. A mí me gusta que sobre, que no que falte, pero hay a veces que no. que, que me sobra, digo que me falta y me falta. Y hay que ir a buscar más. Así que, a ver, esto por aquí, por aquí. Quiero esto. Ahí, muy bien. A ver. Vamos a mirar si tenemos suerte y nos encontramos con más grava. A ver, por aquí no hay nada. Ahí hay más hierro. Vamos a ver por aquí. Eso de que brilla. Uy, madre mía, cómo ha sonado. Parecía que estaba aquí a mi lado. A ver, por ahí no hay nada. Se oye lava. Así que no sé si es que está debajo o encima. Así que vamos a ver, vamos a... Es que se oye... Encima. Bueno, esto es un túnel, ¿no? Que hemos hecho nosotros. No, ha hecho Darkmaster. Estos son los túneles de Darkmaster. Fijaos que sigue oyéndose. Eh,
Es que verse tan cerca... Madre mía. Me va a morder. El culo. ¿Dónde están? Ahora más carbón. ¿Será aquí arriba? A ver. Que ya es por curiosidad, chicos. Oro. ¡Ostras! ¡Uf, uf, uf! ¡Ostras! Vale. Sí, aquí es, aquí es, aquí es. Toma, toma, toma. Ya, cayó. Hola, madre mía. Me he puesto en tensión un poquito. Vamos a ver, vamos a comer. Seguro que se me ha roto algo de la armadura, pues no. Las botas están ya para tirarlas. Tengo que reciclarlas. Vamos a poner un poquito de antorchas. ¿Dónde tenemos antorchas? Aquí. A ver, antorchitas, antorchitas. Vamos antorcheando para que no se me genere ningún bichito. Aquí. Uy, madre mía, mira todo lo que hay aquí. ¡Hala! Hemos triunfado un poquito con... ¿Tú qué haces ahí? Anda, quédate ahí. Ni se te ocurra subir. Voy a poner antorcha, antorcha y antorcha. Madre mía, cuánto hierro. Y oro. Por aquí es por donde hemos subido, además. Pues vamos a coger todos los materiales estos, chicos, y salimos para afuera. Madre mía. Vamos. Madre mía. Cuánto oro, hostias. Oro. Para mí. Ah, y el hierro también. Vamos a coger todo ya que estamos. Madre mía. Yo que estaba pensando, digo, habrá un spawn de zombies. Como se oye tanto. Pero no hemos tenido esa suerte. Ya encontraremos uno, imagino. No, eso no es nada. Vamos a coger aquí. Esto también. Ponedme en los comentarios, chicos, qué tal va la casa. Si os gusta, cómo va quedando. La idea, más o menos, la voy haciendo como tenía yo en mente. Entonces... eh, por aquí también a coger todo esto. ¿Y esto? Hay una bajada ahí. Ahora abajo. Ándale, mira dónde hemos llegado. A los túneles estos. Eh, Anda. Pues nada, vamos por aquí, vamos. Mírale dónde está, esperándome. Como agua de mayo. Ahora hay todos esos. Venga, ya. Sí, arañita, tú vienes a por mí. También. Yo también te quiero. Eh. Había otro por aquí. Ay, bueno, no es otro. Es una bola de gas. De esto. Vamos a cogerla. Madre mía. ¡Ostras! Ostras, que se me lía y todo. Me mata una bola de estas, de blast, como se diga. Mamá. La la, chicos. Mira, no sabía que había uno. ¡Ahí va! Me tiene que explotar en las narices. Aquí tenemos más carbón. Y hay más grava, todo esto es grava. Chicos.
Vamos a cogerlo todo. Vamos a cogerlo todo. Antorche tenemos. Por aquí también vamos a antorchear. Esto es nuevo, ¿no? Uy, lápiz azul. Y va, mira. Uf. Uy, vamos a coger los minerales y ahora bajamos, chicos. Ahí hay tela. Ahí hay telita, telita. Vamos a poner también la antorcha por aquí para que no vuelvan a salir nada. Que no me hace ni pica de gracia los sustos. Ay, no me gustan nada los sustitos. Vamos a coger todo esto. Me viene muy bien el carbón para quemar todo. Ahí va. Todo, todo. Y para subir de nivel, fijaos que ya estamos en el nivel 40, chicos. Tenemos que encantar todavía, pero no sé hasta qué nivel vamos a llegar. Así que ponedmelo en los comentarios hasta qué nivel creéis que voy a llegar. ¿Y eso? Zombies. Zombilete. Otro más allí. ¿O no? ¿De dónde habéis salido vosotros? ¡Hala! De aquí de la oscuridad seguro. Ah, no. Ah, no. Vienen de ahí. Voy a poner otra antorcha aquí. Comemos mientras que viene ese zombie porque... hasta que venga... Ah, no, no viene. Vale, mejor. Ahora, vamos. Otro que viene por ahí. Madre mía. Ahora, ya está. A ver. Aseguramos zona. No viene nadie. Ahora, cogemos carbón. Hay que estar con los 5 sentidos cuando estamos en las minas, chicos. Nos pueden sorprender de cualquier manera. Sobre todo los creepers, que esos no hacen ruido. Esos van andando y cuando oye... Psh, ¡bum! ¡Hala! Al otro barrio. ¡Hala! Todo esto, esto... Y ahora aquí. La grava no sé si era con la pala. No sé si tengo pala ahora. Para cogerla más rápido, quiero decir. Sí, sí, tengo pala. Sí, sí, sí. Toma, qué bien. Madre mía, cuánto carbón. Hala. Vale. No viene nadie. Vamos a coger toda la grava. Madre mía. Uf, vaya filón. Madre mía. Madre mía. Vamos a llevarnos todo lo que se pueda, chicos. Así, pues, para la próxima no tenemos que bajar porque el máster también tendría que hacerse su casa. Imagino que se hará también de así, de cemento de hormigón que diga. Así que ya de paso, pues, le hacemos un favor a Darkmaster y así no tiene que ir a buscar materiales. Lo que sobre de lo nuestro, pues, que lo coja él. Madre mía. Si esto fuera de diamantes, me jubilaba. Ya ves, si fuera diamantes todo esto. Madre mía, si sigue por aquí. Mira, hay oro además. Uy, podría haber salido diamantes. A ver, vamos a poner una antorcha. Antorcha, antorcha. Nada. Y nada, vamos a poner mesa de crafteo y pico. Qué bien. Que la mesa de crafteo la dejé arriba. Pues nada, nos hacemos una.
Y... Ahora, un piquito donde tengo el hierro aquí. Esto por aquí. Ahora, ya tenemos piquito. Y bueno, bueno, vamos a hacernos una espada. Por lo que pueda pasar. Y ya está. Vamos a quitar esto de aquí. Y a por el oro. Como los piratas. A por el oro. O como en una película. A por el huevo. ¿Quién dice eso, chicos? A ver si lo sabéis. ¿Quién dice en una película? ¡A por el huevo! Van ahí todos corriendo. A ver. Es una gran batalla. Entre jugadores, bueno, entre sí, jugadores, pero son entre buenos y malos. Y sale el muñeco de Chucky. Dice uno, ah, es el maldito Chucky. Así que mal le mata. A ver quién sabe de qué película hablo. ¿Me voy esto? ¡Hala! Mirad, chicos, lo que acabo de encontrar. Una geoda. ¡Oh! Digo, anda, y digo, ¿y este bloque? Fíjate. Qué chulo, a ver, me voy a llevar un... Hombre, me caigo. ¡Hala! ¡Hala, cómo suena! ¡Cómo mola, macho! Esto tendrían que... No sé si llevándome la geoda crecerían los cristales, pero... Hola. Ah, cómo suena. Cómo mola. Ya está, voy a dejar estos... No, vamos a coger un poquito más. ¿Y si pongo una luz aquí? Ah, cómo mola. Cómo mola, chicos. A ver. He cogido el material de esto, sí, aquí. Basalto liso. Joder, cómo mola, la verdad es que me encantan las geodas, chicos. Una cosa que está muy bien, mira. Mira dónde hay una mesa de crafteo aquí. De la nada, o sea, llega hasta aquí con estos materiales. O sea, Dark Master llega hasta aquí, deja la mesa esta, el crafteo, bueno, quita el hierro. O a lo mejor se ha quedado aquí, chicos, porque la última vez que estuve jugando se tuvo que ir. No sé dónde se quedó, dónde estaba. Ahora imagináis que estaba aquí metido y le he quitado el hierro que tenía aquí para picar. Hombre, imagino que me lo dirá. Oye, ¿has cogido todo el hierro que había aquí y tal, tal, tal? Ah, yo se lo diré. Yo, pues sí, mira, he cogido estos materiales y toma, la mitad para ti, la mitad para mí, tal, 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 tal. Ya sabéis que yo comparto con Dark Master. Hay que compartir los que... Porque, a ver, hay que ayudarnos mutuamente, chicos. Si no nos ayudamos, mal vamos. A ver, vamos a quitar esta, adiosita. Ahora. Uy, ahí cogemos todo esto. Fijaos que aquí ahí graba. Uf. Oh, hola. Lo que me pilla.
Madre mía, cuánta grava. Hala. Ya nos hemos quedado sin pala. Ahí. Mm, Creo que es mejor hacerme una pala. Así que vamos a poner... a hacerle una pala, vamos. Que vamos. Que nos hemos quedado aquí sin nada. A ver, vamos a ver qué puedo tirar por esta tierra, mismamente. Y ya hacemos una pala. Ajá. A ver, esto lo ponemos aquí. Ah, bueno, esto fuera. Y nos llevamos nuestra mesa de crafteo. Que para eso es nuestra. A ver, ¿qué puedo tirar? La carne de zombie. Sí, ahora ya está. Así es más rápido, chicos, joder. A ver, ta. Hola. Ah, mira, justo donde quería ir. Madre mía. Estaba pensando, digo, joder, tengo que ir para atrás a donde he visto tanta grava también para cogerla y investigar toda esa zona. Madre mía, si lo fijo, cuánta grava. Vamos a poner una antorcha y vamos a coger todo esto. Pues no tengo ya ni espacio, madre mía. A ver, esto es grava. A ver, tengo mucho carbón, así que vamos a ver si puedo. Así no. Vale. Necesito la mesa de crafteo. Porque tengo mucho carbón, chicos. Entonces, como tenemos mucho carbón, lo convertimos en un bloque. En bloques, vamos. Así nos ahorramos, pues, un espacio. Pero bueno, al menos eso, tenemos un espacio. A ver, vamos a coger esto. Y vamos a tener que hacer más espacio, claro está. Porque el lápiz azul ese me lo quiero llevar. Y aquí, uy. ¡Ah! Ah, y no tengo diamante. Ay, si hubiera tenido diamante me hago un pico de diamante. Ay, qué cabeza la mía. Cojo eso, material. Ay. Y por aquí, pues no sé si habrá diamante. Si estaría diamante seguro que, vamos, encuentra en un minuto. Espera, espera, no puedo coger ya más. Uy. A ver. Hola, ¿y esto? Un bloque de carbón así. No, quito la pólvora. Que es solo uno. Joder. Gas. ¿Y eso? Ahí va, chicos. ¿La habéis oído, no? Ese ruido de como de vagoneta. ¡Hala! Madre. Eso nunca lo había oído, chicos. De verdad que nunca la había oído. En todo el tiempo que llevo jugando al Minecraft, jamás he oído eso. Aquí, vamos, en... A ver, vamos a tapar esto que me está molestando.
A ver, esto porque hay agua por allá. A ver, vamos a echarle un ojo. No, solamente es esto. Pues nada, fuera agua. Uf. No sé, no sé si a vosotros también habéis oído alguna vez ese ruido, pero vamos, yo nunca lo he oído. Nunca. Y eso que he estado picando y... Vamos, las minas de Moria me las he hecho yo picando. Para que veáis. Lo grande que son las minas de Moria. Y lo he picado yo todo. Así, a pico y pala. Luego ya, cuando ya lo tenía bastante avanzado, ya y un montonazo de creepers ya muertos a base de mi espalda, pues utilizaba un poco de explosivos, pero así, a pico pala, todo el rato. Vamos, no os puedo decir la cantidad de picos de hierro que cayeron, de cuando me quedaba sin hierro, de piedra, encontraba diamante por 10 diamantes, madre mía. Encontraba varios dungeons o minas, spawn. Era flipante, la verdad. Oye, no voy a encontrar por aquí. A ver, ¿a qué altura estamos? A todo esto. Estamos en la 11. Bueno, estamos en la 11, o sea que uno más para arriba y es la 12 que pues, se supone que es donde se encuentran diamantes. A ver si tenemos suerte y encontramos un diamantito, aunque ya se nos ha hecho tarde, chicos. Mira, voy a estar, nada, por aquí a ver si encuentro diamantes para conseguir este material, que es obsidiana. Así que nada, vamos a dejar aquí el episodio, chicos, por hoy. Espero, mira, con todos los bloques aquí flotando. Espero que os haya gustado. Ya sabéis, dale like, comentar, suscribiros si no lo estáis. Y que tengáis un buen fin de semana. Nos vemos mañana. Anda, chicos, hasta luego.